Az iminə qərə şımə yodədə ki, Mərsiyə, tolışə Mərsiyə, Xanəli Tolışi, demək ki, qəvədə məsə, mı çəyku məsə, Xanəli Tolış hələ 88-ədə çəmə məhəllədə, demək, təki heste be və Xanəli Tolışi iminə kərə əyo tolışə Mərsiyə varde, əy Xanverdi Ağayev çəmə boə handışe, çən düze, camaat üçün qəribə dekardə be. Az pidəme çı barədə Xanəli müəllim ıştən qəp bıjəni. Xanəli müəllim, çəmə hörmətinə şair, ım çoko be ki şımə binun karde bə tolışi nıvışte. Yəni Mərsiyə bə tolışi. Şıməni çi, kon fikir, kon zu omi ki şımə binun karde iminə kərə bə tolışi Mərsiyə nıvışte? Çı barədə qədəli bəmə söhbət bıkənən. Yaşa bı, Əldər müəllim. Əvvələn, navnə səbəb Camal müəllimi Mərsiyə ədəbiyyati həxədə söhbətış karde. Geş əhvalatınış vote. Bəzi nomonış vote, bəzi nomon, yəni tarixədə. Yəni bəy saatiyən votıme qədəy ki, Nizamiku, Xaqaniku, Nizamiku, çə dövriku və yəğın çı bənavən, ısə bəmə məlum ni, ım kırdi, oje votə bıə. Məclisonədə nənon, hovon, kırdijon votə və peşən ki, ım bə yazılı ədəbiyyat, bə nıvıştə ədəbiyyat bıvastə. Və əmə, düz, orta məktəbədə əmə handədə çı həxədə söhbət şedəni be, çünki Sovet hukuməti dövrədə jıqo söhbət nəbi. Amma peşo ki əmə qədəy məşğul bimon, zınəmon ha, Xaqani, Nizami, Füzuli, Nəsimi, Seyid Əzim, Sabir, Bakıxanov və çı bəçəton çanə mutəfəkkiron, yazıçiyon, şairon bı mövzu muraciət kardə. Yəni bı Mərsiyə mövzu. Və çımi ən vey kütləvi hal Kərbəlo hadison bəçəton, ım bütün şərq aləmiyədə, o cümlədən şiə aləmiyədə və hal-hazırda bütün mısılmon aləmiyədə. Çünki co sıvışon, co təriqəti inanmış bə kəsonən, əvonən həqiqəti votdən, zındən. Yəni bino bıə ım Mərsiyə nıvışte və nıvıştə ədəbiyyat ovəştə. Qəvi ədəbiyyatədə və nıvıştə ədəbiyyat ovəştə. Azərbaycanədə sıvovon sırf de dini ədəbiyyati məşğul bıə kəson, Raci bıə, Qumri bıə, Dəxil bıə, Sərraf bıə, Təbriz və ətrafi, deməli, şairon veyjon nıvıştə. Həmçinin farsonən nıvıştə, ərəbonən nıvıştə və ilaxır, yəni ım pevılo bıə, ome rəse bəmə. Əmənə əğləti çəğe, Əliyar votedə, əğləti çəğe, çəmə moə əməni əbəy bə təkiyə, bəvədə təkiyə ərən kəonədə. Əmənə şəmon iştirakımon kardə və ənə vindəmone kiyon mərsiyə votedən, əncəx mərsiyə əmə tırki bıən. Məlo ıştən kənoədə bə tolışi sıxanəkəy, əmənəyo bə tırki mərsiyə votey. Im dəvomış karde, yəni uzun qılə proses. Çımı mərsiyə nıvışte isə, çımı mərsiyə nıvışte, Oci bı təkonə, çonə ki de votdə 88-minə sori yaxud çəy bənav, bə təkonə şimon. Ənə mı fikirım karde ki, ım bı zıvonədə nıvıştə bedə, bə zıvonədə nıvıştə, çəmə zıvonədən bəbe yəni. Mı Yaqub Məşhurədə i-dı qılə nıvıştə, həqiqətən sıftə, Döngəri bə camaati çiçon omedə bıqəm, çəy cəvon bə tolışi mərsiyə votdən. Amma bə sədəşıqəsən be. Bə sədəşıqəsən be. Və mı çımı iminci mərsiyonədə qıləy Həzrəti Əbbas omə. Və qıləy mərsiyəm heste. Çəy bənav bə tı bıvotəm ki, duzi bə tırki nıvıştə be. Və ən geş yaylım, volo pevolo bıə qılə mərsiyə və 20 yanvarı hadisə, şəhri Bakı dönmüşdü Kərbəla meydanına, Müslimi müslimələr olmuşdu qəltan qanına. Im mərsiyəm nıvıştə, rəyonədə jınə hande, diyonədə hande jınə, pevolo be, yəni zıne jıqo ım merd jıqo nıvıştədə, mərsiyə nıvıştə. A peşon tolışə mərsiyəm bino karde, votim yəğın, hani ım merd, ım millət nıvıştə, ım millət nıvıştə, çəmə millət boçi nıvıştəni, Mirfəyaz, Kaspiyən, Kaspiyən bıə. Əmə bəmə rəsəni. Kaspiyən qədimədə bıə. Bəmə rəsəni. Əmə zınəni. Mı əve bəcəri bənə sırə vote, ve kərə votəme. Əmə şairon, sə tolışə şairon, az ımi seminci period hisob kardəm. İminci period bəmə rəsəni. Isə əğlon bekardən bə meydon. Dıminci period Zülfüqar Əhmədzadə və ilaxır. Seminci periodən Tofiq İlham, Xanəli Tolış, Əli Nasir, Mirfəyaz və ilaxır. Im period. Və ım mərsiyən jıqoe. Əvonən jıqoe, sə kəynə isə Xıdo bəmı ğısmət bıkə bəvindem, əy obəkan, peydo bəkan. Sə bə şımə qılə co söhbətən bəvotem, şımə vaxti sedəm ha. Bıvotən, bıvotən. Və ım mərsiyon Xanverdi müəllimi hande, Əvəz müəllimi hande, Məşriq müəllim çəmə Vanqi rəqəti. Beşo bə məscid şim, Qızılın məscid bəvədə eylə əsas cümə məscidi. Ənə yo cıvonə əğlon mıni bəsə dəşin. Cıvonə əğlon handışone. O cümlədən Məlik Xanvala hestbe, Xıdo rəhmət bıkəy. Əvən bəmı vote, Xanəli müəllim, biyəy yo bıdə bıhandım. Handış yəni. Amma yaşlı odəmon, ım piyəmerdon, ımon bənim bəqəm kardənin. Mı Əliyari Murtəzini məsələ votışe, yəni, çımı bə rujonədə bə Boku ro meqıniye. Bə Boku ro meqıniye, pevo şim bə Təzəpir, bə Şeyxi vindemon. Vənim ənə odəmon ğəbulədə hestin, fılon bəsməkon. Mınən ısənim nıvıştım bə ğəbul. Çı Səloni qılə məlo hestbe, bəbe ki məlo Salman bıbu. Əv beşe, vote müəllim, dəşe, səndə qir, deqinən. Bə dövrədən Şeyx çı jıqoədə oməbe, Kərbəlo ziyarətədə oməbe. Mınən Şeyxi zındəbim, çünki əy dərs çəmə diyədə qətəbe, əy zındəbim. Dəşim səlom doy fılon, votim ha, mı tıni çəmə Ğızvoədə bıə, tıni zındəm. Vote ha, bı Ğızvoon səlom bığalnəmon, mı vote. Bəle, ti söhbətım karde, Ğızvo tojə məscidi tojə bərpa kardəm fılon. Peşo votim, Şeyx, mı bə tolışi mərsiyə nıvıştedəm, bə tırkiyə nıvıştedəm. Çəmə di sipirişon bo mı ləverə vardən. Im çiçi bə tolışi nıvıştəy? Im, yəni, çımi əleyhinə beşedən. Votim, müəllim, ərəbi bəbe, farsi bəbe. Çə Saxan müəllim votəy, ərəbi bəbe, farsi bəbe, tırki bəbe, bə tolışi əbıni? Boçi əbıni? Ha millət ıştə zıvonədə, ıştə imomi, ıştə əzizə odəmon, bəzi kırdi vote, ıştə zıvonədə tınən nıvıştə, ə mərsiyə əqə bıdə bəmı, az əynə istifadə bəkam. Əy bəvədə bəmıku, Xıdo şeyxi coni səlomət bıkəy. Əy bəvədə bəmıku, Həzrəti Əbbas omə mərsiyəş, seje, sə çoknə istifadə kardə çəy xoy, ancəx əy bəmı tikən həvəsış bıdə, çı bə çəy muğomi həni, co cur, bəli, həniyən mərsiyonım nıvışte, və camaati başlamış karde hande. Pevılo be, çəmə diyədə, çəmə rayonədə, sə Mirpoyə, Bəzın, Yəzıni, Mursəli ocaq heste, Sığdaştədə. Ənəy əğlon şəvin ənəy meydonədə handəjon be. Peşo Ninəlovədə qılə cıvonə zo heste. Ome seje bəmıku, əy barde handəje. Peşo məsələn, Mədoədə handəjone. Vey vırədə, yəni, ın cıvonon bino kardə mərsiyə hande. Deməli, çəmə məscidədə handəjone. Və qədə-qədə camaat bımi pemejiye. Camaat pemejiye ki, deməli, çəmə ıştə zıvonədə boştə imomi, boştə əzıli, boçi əbəbinimon. Mı peşo bo bəzi odəmon mən nıvıştə, yəni ıştə duston, fılon bamon mən nıvıştə. Və deməli, çımi bə çəton ım mərsiyə, tolışə mərsiyon bino bin, Düze, de əruz vəzniyən nıvıştə bedə, de sinəzənə mərsiyonən hestin, heca vəzniyən nıvıştə bedə, fərğış ni. Isə hal-hazırda jəqo mərsiyon beşedən lap tojə formədə. Amma fərq əve ki, ım formə tojə ine, amma məzmun həmon şeye. Bütün ım mərsiyon həmmə məzmun Kərbəloye. Bəli. Şeyx İmom Huseyni Kərbəloye. Mınən bə Kərbəlo ziyorət şe zınənim, əncəx çımı arzu və hətta çımı Kərbəloyə gedən zəvvar, qılə jəqo mərsiyə şeir mən heste, Xıdo ğısmət nıkarde, əncəx çımı dıl hoco de imomi, de şəhidone. Əve ısə umri mən, məsələn, qılə tırkə mərsiyəjon voğandə be, əslində çı dı qılə misrəjon voğandə be, əmma mı nıvışte voğandıme. Bıqvəni, mı mərsiyə nıvıştedəm ki, ım çımı dılədə omə. Bəmı heç ki votəni, sifarişış doəni. Mande Mirfayaz qılə ko heste, çəmə zonədə, çəmə ətrafədə qılə jıqo, bımi az nəxoşəti bəvotıme. İminci tı nıvıştə, iminci fılonkəsi nıvıştə. Əv mı bo heç çalışış bənim bıvotım iminci. Qasımi Əbdulrıza iminci nıvıştə. Bəli. Qasımi Əli Nasiri iminci nıvıştə. Mı çəvon xəbə bəni, əvonən çımı xəbə bəni. Nıvıştəme, ımi imom ğəbul bıkəy. İmom ğəbul bıkəy, ım mərsiyon. Çəmə ısə bı saat mərsiyə bınıvışt veye, məsələn, Xılqətən nıvıştedə, Mirfəyazən nıvıştedə, Əli Nasiri çokə mərsiyon hestin. Çanə çəmə Əbdulrıza, Xıdo rəhmət bıkəy, həm tırki, həm tolışi çokə mərsiyonış heste, Allahverdi müəllimi heste. Jıqo veye. Əvonən əmə nəznimon ki nıvıştedə. Rabil müəllimi ki, mərsiyə kitobiş bekarde. Bəvədə əmə zıne ya sıvamən bınıvışton hestin bən. Şukur bə Xıdo ki, Xıdo çəy coni səlomət bıkəy, ə kitobiş bekarde, əmə bəvədə zınəmone, ki çoknə nıvıştə, ki komite lozime. Umriyən cıvonon əgər nıvışte pidə bu, yəni heste jəqo. Umitin, Asələ Səlomətin, bəmıku umitin, Mirfəyəzi umitin, Xılqətiku umitin. Umitin ki, çəm çımi bınıvıştın. Çı mərsiyə bə heç kəsi ziyan ni. Çı Aşurə dəvoniye çəmə adət bəvəce. Şımə yəğın ki zındon Heydər Əliyevi telefonədə nişo doydə. Heydər Əliyev Aşurədə iştirak karde və təqdirış karde. Vote vey çoke, çəmə xəlqi adəte. İmi İmom Huseyn bo həxi qorə ğıbon şə, ımi xəlq ğəbul kardedə, Heydər Əliyevi kəlomədə mıştən quş doy, umumən quş doy. Bənəm merd votdə ki, ım qılə çəmə xəlqi dəve lap çok. Əmənən əşe dəvom kardedəmon. Xıdo umur bıdo, to ıştə xonə nəfəsiyən bənıvıştım.